Ia, e le alofia lava le upu o le Tulafono, taatia lelei lava le ulu o le samala i luga o le tofi o le Taitaifono po o Taitaifono. A o ai o tofia ia? Tofi atu e le Malo. Leai se faaupuga o i ai i totonu e i ai se sao o le itumalo e pei ona i ai i Fono Faavae na amata mai ai le tatou mataupu lenei. E mafai la ona ou faapea atu, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua tuu le faipaaga a ua aumai atoa e le Malo le pulega lea o Fono Faavae i lalo o lana pulega lea ua faasolo mai. Lea ua i ai le Pulega fou, ua i ai le Komiti Faafoe, ua i ai Komiti Faatonu, ua i ai le aufaigaluega ma tulaga uma faapena, ma o lea e faapea mai le Tulafono, o tagata uma ia e oo lava i lalo i le Taitaifono o Fono Faavae ma tagata faigaluega ma sui o le Fono Faavae, e faitauina o ni tagata mautofi o le Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e moni lava le saunoaga a le Malo, pule le Malo, ioe, ae tasi lava lea o le igoa. Aua o lea na i ai le fesili, o ai e ou Fono Faavae? I le amata mai i le faiga faavae i le Paeaiga talu ai, o Fono Faavae resitalaina o itumalo e ou le tino lena. Ae i lona faatinoga lea ua taatia mai i le tatou Tulafono, leai la, o le atoatoa o le Malo. Ma e le afaina foi lena pe afai o le faiga faavae lea. Ua lagona e le Malo o le auala lea e mapo ai le taumafaiga lea, e malu ai aemaise le faasoa o a tatou tupe. Ae i ai lava le fesili lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai se tulaga mautinoa, guarantee, o le faatinoga lea e maua uma ai mea ia, aemaise o le vaaiga o tupe ma le pulega lelei o le tamaoaiga lea a le Malo o le a tatou faasoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, toe foi puupuu mai lava. Afai o le autu o le finagalo o le Tulafono lenei e toe aumai i lalo o le Malo le pulega o le atinae lea po o le polokalame lea, e leai se mea e afaina ai, o le faiga faavae a le Malo. Ae tau la, tau i le igoa ia le mea lea. Aua o le mea moni lava, ua le toe fono faavae a le itumalo, a o le Komiti e pulea ma faasoa le polokalame o le atinae o itumalo a le Malo. Lau Afioga i le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie afenoa le sui usufono o Lotofaga o lo o tulai mai le faauilavea a le Afioga i le Minisita. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. E faamalulu atu i le sui usufono mamalu, sao faapito foi i le saunoaga i lenei taeao. E leai lava se manatu e vavae le saunoaga matagofie. Pau lava lea, ona o lea e aumai le faamatalaga lea ua leai se malu po o se saoloto o fono faavae i tua i nuu ma itumalo. A outou silasila nei i le Tulafono, o lena lava e manino, e aumai i totonu le plan e tapena e le itumalo ma lona fono faavae. A oo foi i le taimi e uma ai ona faatino le latou galuega, toe aumai lea i totonu o le faaaogaina o seleni. O lo o saoloto lava le faatinoina o fono faavae i polokalame ma mea uma o lo o manaomia le faaleleia i totonu o itumalo taitasi. Mo le silafia foi e le sui usufono mamalu, e sao sa tapenaina NGOs pei ona taua i le Paeaiga 17 i lalo o le Tulafono ma taiala sa latou faatinoina, pei ona tofia ai ia ulu po o faipule e fai ma Taitaifono. A o le taimi lenei, ua sui ia taiala, lea ua uma ona sui taiala, lea foi ua faamautu taiala, lea sa sologa lelei ai le tatou faamoemoe, lea na amata i le aso 12 o Ianuari mo le silafia. Ia, na o sina mea e fesoasoani atu ai i le saunoaga, ona o lea e tau matau atu, o lea ua faapea mai ua uu atoa e le faigamalo le malosiaga o Fono Faavae, ae leai, o lo o manino lava, o lo o tuu lava le puleaga i tua i Fono Faavae. Pau lava lea, o le taumafaiga o le pulega ia mautu ma lelei le faaaogaina o seleni. Ma o le mafuaaga lena o lea e tapena ai le pulega ia mataitu lelei le tapenaina o le itumalo ma ia aoga le $10 miliona lea e tuu atu ai i le 5 tausaga. Ma le faaaloalo, faafetai. Malo saunoa i lau Afioga i le Minisita e ou le Tulafono. Afioga i le Fofoga Ia, Fetalai. se i onosai mai lava le sui usufono o Lotofaga o lo o faauilavea le Afioga i le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Faasaoina Palemia. Le saunoaga a le sui usufono mamalu. Faafetai i le Atua i lenei taeao fou ua matou feiloai foi i le pue o manu, alafai mai foi le Palemene i fanuga lelei o lenei aso. Viia le Atua. Ae na ona ou fonofaapipii lava i le faamalamalamaga a le Afioga i le Minisita, ona o lea ua ou maua i saunoaga a le sui usufono mamalu, ua amata ona fesiligia ua aveese le faiga paaga a le Malo ma le pulega mamalu a alii ma faipule. Ae afai ae tatou toe tomanatu i le amataga o le poloketi lenei ma le Nofoaiga lea na uma nei, o le fatu lena na tatou faia. Ave uma le malosiaga i nuu ma afioaga e tapena ai le tatou poloketi. A le tiute o le Malo, fai le tiute o le Malo, tiute o le Malo faatupe. A le tiute o le nuu ma afioaga, aumai manaoga, aumai uma manaoga. Fea o lo o ave i ai le faamuamua? O le a le mea e pito i sili manaomia? Fea e tatau ona atinae ai le itumalo? Aua e le iloa atu e le Malo mea e manaomia e itumalo. O le a le mea na tatou sau ai i le fia tausaga talu ai? Seiloga e malie le Malo e fai se atinae a le itumalo faatoa fai. Taimi lenei, tatou omai loa i le Paeaiga lea na uma nei, o le a le alafua e tatau ona fai? Faiga paaga vavalalata lea, lea foi sa pese ai lava le anavatau o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e le mafai, e le toe mafai e le Malo toe atinae na o ia le atunuu. Manaomia e le atunuu, manaomia Ekalesia ma le Malo, faiga paaga lena e atinae ai se Malo mo le lumanai. Tatou taunuu mai i le faaiuga o le Nofoaiga lea na uma nei, o le a le mea na tatou matau? I ai mea lelei, i ai mea faaletonu, e i ai mea e tatau ona toe matimati. Lea la e i ai le matimati o le Tulafono i le taeao lenei. A o le vaai a le Malo, puipuiga o ana tupe, puipuiga o ana meatotino. Aisea? Na i ai mea na tutupu. A lea na ou fai atu foi ananafi, tulou le faafofoga mai a itumalo e 51, e i ai itumalo sa faamaoni i tauavega o mea. A o isi la itumalo lea e taupalepale atu nei, ua a? Lea e faatali le 27 lipoti ua le iloa po o fea ua oo i ai. Faaaoga sese tupe. O le ala la lea o le naunau atu o le Malo ia i ai le lima o le Malo, a vaai atu loa ua faaletonu le Fono Faavae, taofi. A le taimi lenei, lea ua faalala mai le pule o kamupani mo mea o sosiaiete tumaoti e pule lava latou. Once the money is there, it's theirs forever. Ma e le toe papai atu lima o le Malo pe a tatou o i le Tulafono Faatonutonu, ua pule le sosiaiete tutoatasi. Le ala tonu la lena o le faatutu o le tatou authority lea, toe palepale mai i totonu le control a le Malo i tupe. Financial Management Act lea ua uma ona faataatia. Ae pei o le agaga lena ou te manatu, o la e faafogafoga le atunuu, e leai se mea o suia o le faiga paaga a le Malo ma le pule mamalu a alii ma faipule. Saunoa foi nisi ananafi, o ai le Fono Faavae? O le Fono Faavae faatasi a Samoa ma le Malo ma le atunuu, o latou e omai e fai faatasi. A o le pulega a le Malo e tatau ona i ai, e tatau ona i ai lana malu ma lana puipuiga i tupe maua a le atunuu ma tupe faaalu a le atunuu. O lau fesoasoani atu lea lau Afioga leaga o lea ua matau, o la e faafogafoga mai Samoa, ne i faoa i le ta le finagalo, ua o atu le Malo e toe fao mai le mama ua folo. Faafofoga lelei le atunuu, lea ua fai le tiute o le Malo, le seleni lea, pule outou po o a atinae. A ia outou finagalo malilie, a vaai atu loa le Malo e faaletonu, ona toe aapa atu loa lea o le lima o le Malo, tau faamaopoopo mai, leaga o tupe a ai? O tupe a tatou uma. O si au toe fesoasoani atu lea ma le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Manuia le fono. Malo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, tuu atu le avanoa i le sui usufono mo Lotofaga e faaauau le saunoaga. Faafetai mo le faauilavea.